El sol de la tarde se derramaba sobre los campos de olivos como miel dorada, generosa y perezosa. Mis manos, manchadas de tierra, luchaban por domar un moño desordenado que amenazaba con rendirse. El aire olía a tomillo fresco y al sudor honesto del trabajo, ese que agota el cuerpo pero aligera el alma. Mi familia, arraigada en esta tierra del sur de España, poseía una pequeña finca, un pedazo de cielo verde con algunos almendros y vides. Crecí entre el ordeño matutino de las cabras, la reparación de cercas de piedra y la recolección de higos maduros bajo el sol abrasador. Nada podría reemplazar esta vida. Sin embargo, a veces cuando la brisa traía consigo el aroma lejano del mar, sentía una punzada en el pecho, una inquietud por explorar lo desconocido. Fue en uno de esos días cuando el sonido grave de un motor rompió la calma. Levanté la vista y vi el robusto jeep negro de los Valdés subiendo por el camino de grava. Don Arturo el padre solía visitarnos durante las vacaciones, trayendo dulces de Sevilla y anécdotas de sus viajes, su sonrisa amplia, inalterada por el paso de los años. Pero esta vez no venía solo. Al abrir la puerta del copiloto, mi corazón dio un vuelco torpe. Descendió un hombre alto, de hombros anchos y una elegancia que gritaba ciudad. Llevaba pantalones de lino impecables, una camisa de manga corta de seda color marfil y unas gafas de sol que ocultaban sus ojos, pero no la curva de una sonrisa que creí olvidada. —¿Isabela? —preguntó, retirándose las gafas lentamente como si desvelara un tesoro. Mis pies se sintieron anclados a la tierra. Ricardo, aquel chico que solía robarme mandarinas del huerto y me enseñaba a silbar con hojas de naranjo. El mismo que a los 13 años correteaba por estos campos con una torpeza encantadora. Ahora, de pie frente a mí con el sol acariciando su cabello oscuro, tal vez no era tan torpe después de todo. —Has crecido, musité, más para mí que para él. Soltó una risa suave y dio 2 pasos hacia mí. —Y tú eres aún más hermosa de lo que recordaba. No sonaba a adulación forzada, sino a una verdad que necesitaba ser dicha, como si la hubiera guardado durante años. Mis mejillas se encendieron, y me giré con presteza, fingiendo ajustar la lazada de mi vestido. —Estás diferente —comenté sin mirarlo, menos desaliñado. La ciudad me enseñó a doblar camisas y a ser un poco más responsable —respondió con un tono juguetón. Pero aún no me ha enseñado a dejar de pensar en mandarinas robadas. Levanté la vista y encontré sus ojos, de un verde intenso, como el reflejo del agua profunda en un cenagal. Había algo en ellos que no existía en los ojos del niño que conocí hacía tantos años, una serenidad, una atención palpable, como si hubiera aprendido a escuchar y a observar con el alma. Don Arturo ya estaba en el porche, conversando animadamente con mi padre sobre la cosecha de aceitunas y el precio del aceite. Nosotros, en medio del campo, rodeados de borregos curiosos y el zumbido de las cigarras, nos encontramos solos. Han pasado casi 8 años, dijo como si leyera mis pensamientos. Creo que 9, corregí con una sonrisa. Reímos juntos y el sonido se fundió con el viento como si el tiempo se hubiera detenido para escucharnos. Miró a su alrededor. ¿Sigues amando este lugar? Más que nunca, respondí con sinceridad. ¿Y tú? ¿La ciudad no te cautivó? Me cautivó lo suficiente para darme cuenta de que el mejor aroma del mundo es este, dijo, inhalando profundamente. Tierra mojada, romero, humo de leña. ¿Y tú? Mi corazón dio otro de esos saltos desgarbados, pero antes de que pudiera responder, señaló hacia el gallinero. ¿Necesitas ayuda con algo o solo vine a ponerte nerviosa? Siempre has sabido cómo hacer las cosas interesantes, repliqué alzando una ceja. Entonces déjame ayudarte a recoger los huevos. Prometo no romper ninguno, ni los huevos, ni nada más. Había un brillo pícaro en sus ojos, pero también una dulzura que me invitaba a creer que tal vez, solo tal vez, el chico de las mandarinas había regresado no solo en cuerpo sino también en espíritu. Está bien, cedí, entregándole una cesta de mimbre. Noté una sonrisa oculta en sus labios y, mientras él seguía con sus bromas tontas, yo sacudía la cabeza fingiendo irritación. Pero por dentro algo florecía, algo que no sabía que aún cabía en mí. Y así, bajo un cielo que parecía sonreír con nosotros, comenzamos a caminar lado a lado, como si nunca hubiéramos hecho una pausa. Después del gallinero, donde Ricardo, por supuesto, casi deja caer 2 huevos al intentar impresionar a un gallo particularmente receloso, lo llevé al corral de los corderos.
El sol empezaba a declinar, tiñendo todo de un dorado suave, casi ámbar. El aire se enfriaba lentamente como si el día estuviera respirando profundo antes de despedirse. Este es Pelayo, dije, señalando un cordero lanudo con una mancha negra en la frente. Él apenas esperó a que trajera a la oveja y ya vino hacia nosotros al ver el biberón. Es el más impaciente de la camada, siempre hambriento, siempre ansioso. Ricardo se detuvo a mi lado, las manos en los bolsillos, observando al animalito con el hocico ansioso por mamar. La oveja, calma y paciente, ni se movió. Solo movió la cola lentamente como quien conoce bien el temperamento de su cría. Es igual a ti, comentó Ricardo, sonriendo. ¿Me estás llamando impaciente, Ricardo?, le espeté, sorprendida, con una expresión de indignación fingida, pero sin poder disimular una leve sonrisa terca que se negaba a desaparecer. ¿Recuerdas cuando íbamos a pescar al arroyo y tú saltabas al agua antes de que yo terminara de atar la caña?, dijo, volviéndose hacia mí, con esa mirada que parecía atesorar cada recuerdo. Tú siempre fuiste así, el corazón delante y el resto intentando alcanzarlo. Sentí un nudo caliente en la garganta. No era solo el recuerdo, era la forma en que lo contaba, como si hubiera pasado todos estos años no solo recordando, sino sintiendo, como si yo hubiera estado con él incluso en su ausencia. Y ya que llegaste hasta aquí, dale like a este vídeo, suscríbete al canal y comenta desde dónde me estás viendo. Leo todo y me encanta saber quién está al otro lado. Quizás todavía lo soy un poco, admití, mirando a Pelayo, que ahora mamaba con tal entusiasmo que sus orejas temblaban. Me gusta eso, dijo en voz baja. Me gusta que no hayas aprendido a esperar demasiado. Nos quedamos en silencio por un instante escuchando el suave sonido del cordero mamando, el mugido bajo de la oveja, el viento pasando entre las hojas de los almendros a lo lejos. Era uno de esos momentos en que el mundo parece encogerse para albergar a dos personas y todo lo demás se convierte en fondo. ¿Has cambiado?, le dije sin apartar la vista del corral, pero no de la forma que esperaba. ¿Cómo así? Pensaba que la ciudad te haría distante, quizás arrogante, lleno de prisas, de respuestas preparadas, de cosas que no caben aquí. Me giré hacia él. Pero todavía recuerdas todo. Todavía sabes a qué huele el viento después de la lluvia y todavía me miras como si yo fuera importante. No respondió de inmediato, solo dio un paso adelante, tan cerca que sentí su brazo rozar el mío. Algunas cosas, dijo con una voz más suave que el crepúsculo, se llevan a donde quiera que uno va. Y tú, Isabela, tú siempre has sido una de ellas. Mi pecho se apretó de una manera agradable, como si mi corazón tuviera espacio de sobra para latir más fuerte. Bajé la vista fingiendo ajustar el bajo de mi pantalón, pero en realidad solo quería ocultar la sonrisa tonta que se empeñaba en crecer. Ven, dije levantando la cabeza de nuevo. Hay un lugar aquí que creo que no recuerdas. ¿Ah, sí?, preguntó él, arqueando una ceja. El arroyo, ese con las piedras lisas y la higuera torcida, donde resbalé aquella vez y me di un buen golpe, además de mojarme entero. Exacto. Se rió y el sonido resonó como algo familiar, como una canción que escuchaste en la infancia y olvidaste, pero reconoces en la primera nota. Esta vez prometo no caerme. Me extendió la mano. Miré su mano grande con venas tenues en las muñecas. Las uñas limpias, pero no perfectas, como las de alguien que todavía sabe usar las manos de verdad. Dudé un segundo, solo para sentir el peso de aquel gesto. Luego entrelacé mis dedos con los suyos y caminamos juntos, no como quien se reencuentra, sino como si toda la distancia, todo el tiempo transcurrido, no significara nada. El camino hasta el arroyo era estrecho, flanqueado por hierba alta y matorrales de romero silvestre que soltaban un perfume suave a cada paso. Nuestros dedos permanecieron entrelazados, como si ninguno quisiera ser el primero en soltar. Cuando llegamos el arroyo brillaba, reflejando el cielo como un espejo de vidrio antiguo. Las piedras lisas por el tiempo y el agua parecían invitar a sentarse. La higuera torcida seguía allí, con sus ramas curvadas como brazos abiertos, guardando las memorias de nuestras travesuras. ¿Recuerdas cuando construimos aquella cabaña con hojas de banano?, preguntó Ricardo, sentándose en una roca plana cerca de la orilla. Recuerdo que se desmoronó con la primera brisa, respondí riendo mientras me acomodaba a su lado. ¿Y juraste que harías una de ladrillos la próxima vez? Tenía 12 años y creía saberlo todo, dijo, negando con la cabeza.
Hoy apenas puedo montar una estantería sin que me quede torcida. Entonces, ¿es verdad lo que dicen?, le provocé, girando el rostro hacia él. ¿La ciudad te ha vuelto inútil? Fingió ofensa. ¿Inútil? Todavía sé cómo cuidar de los animales y ni siquiera me he quejado del barro o de los insectos. Nos quedamos en silencio de nuevo, escuchando el arroyo murmurar sus historias antiguas. Me miró de reojo y esta vez no desvió la mirada. Había algo diferente en él ahora. Una quietud. Una pregunta muda en sus ojos verdes. Mi corazón aceleró, pero no desvié la mirada. De repente todo parecía más lento, más nítido. La forma en que la luz del atardecer tocaba su rostro, el leve movimiento de su pecho al respirar, la manera en que su pulgar rozó suavemente el mío, aún entrelazado. Isabela, llamó tan bajo que casi se perdió en el sonido del agua. Su gesto me tomó por sorpresa, no por la audacia, sino por la delicadeza. No se acercó, no inclinó el rostro, solo esperó como si el beso solo existiera si yo quería. Yo también tragué saliva. El mundo parecía haber dejado de girar. Incluso el arroyo se calló por un instante. Moví la cabeza, riendo suavemente. Luego, sin decir nada más, me incliné hacia él. Fue suave, tan suave que por un segundo pensé que quizás lo había imaginado. Sus labios eran suaves y aquel momento sabía a tarde de campo. Un poco de sol, un poco de viento, un poco de promesa. Cuando nos separamos, sus ojos estuvieron cerrados por un instante, como si estuviera guardando aquel momento en la memoria. Luego los abrió y sonrió. Una sonrisa verdadera, sin máscaras, sin ciudad grande, sin tiempo perdido. Y allí, bajo la higuera torcida, con el arroyo como testigo y el cielo tiñéndose de rosa, sentí que quizás las mejores aventuras no están en lugares lejanos, sino en los brazos de quien nunca dejó de verte. Cada segundo se repitió más lento, más seguro, como si fuera una palabra que finalmente aprendimos a decir. No había prisa, solo presencia. Instantes que se desplegaban en otros, pequeños, afectuosos, había respuestas a preguntas que ni siquiera fueron hechas. Los ojos que no se desviaban, el sol débil del fin de la tarde envolviéndonos con sus sombras suaves. Sus brazos me envolvieron con una firmeza tranquila. No para aprender, sino para hacerme sentir segura. Una entrega silenciosa. Era como si necesitáramos confirmar que era real, que no era solo memoria, no era solo un sueño. Había esta conexión, esta naturalidad que me sorprendió incluso a mí. No había miedos, solo sentimientos antiguos guardados, que ahora se vivían con cariño, con reverencia, con atención y respeto. Y yo por mi parte me sentía libre no como quien se pierde, sino como quien finalmente se encuentra. Era como si el mundo desapareciera. Solo quedaron los latidos de nuestros corazones, la compañía compartida, el peso suave de quien se reconoce. Fue sincero, sí. Profundo, sí. Pero no solo eso. Fue como si dos partes de una misma historia se unieran de nuevo, no para borrar el pasado, sino para escribir un nuevo capítulo juntas. Cuando todo se aquietó, me abrazó con aún más fuerza, como si temiera que yo desapareciera. Mi rostro reposó en él, todavía escuchando el eco de nuestros sentimientos. Nunca te olvidaré, dijo su voz ronca de emoción. Yo tampoco, susurré, apretando suavemente su mano. Allí bajo aquel cielo con la tierra como testigo y el arroyo como canción de fondo, habíamos dado un paso más allá de la amistad, más allá del recuerdo. Nos habíamos permitido ser genuinos de verdad, el uno para el otro. Y el viento no trajo nostalgia, trajo pertenencia, trajo esperanza. Es mejor que volvamos antes de que se preocupen, susurré, reacia a romper el encanto. Ricardo no respondió de inmediato, como si quisiera guardar aquel momento entero dentro de sí. Está bien, dijo por fin su voz baja. Pero solo si prometes que esto no termina aquí. Levanté el rostro para mirarlo. Sus ojos seguían siendo verdes como el fondo del arroyo, profundos, verdaderos, llenos de algo que no sabía nombrar, pero reconocía como mío. No termina, respondí firme. Él sonrió. No aquella sonrisa pícara de antaño, ni la sonrisa pulida de quien vive en la ciudad grande. Era una sonrisa nueva, una sonrisa que solo nace cuando dos personas se encuentran de verdad después de mucho tiempo fingiendo que estaban bien solas.
Entonces, despacio, me ayudó a levantarme mientras yo sacudía el polvo de mi ropa y, a continuación, caminábamos de regreso con la certeza de que estábamos construyendo algo puro y verdadero juntas.